Tu m'intéresses la pub, tu m'aides à dépenser, embellissant ma vie, me dictant mes pensées. Le programme va reprendre, interrompant tes spots, et mes neurones digèrent tes conseils de despote. Vacant à leurs affaires au moment opportun, ils sauront faire sortir de leur crâneur fortin suggestions, souvenirs, espoirs et belles promesses. Il y a du plaisir à se laisser bercer, oublieux des dangers à trop souscrire aux messes, né du désir obscur de tous nous transpercer, sympathique papillon, esclave de l'aiguillon. Ta gueule tu fermeras et le silence est d'or. Enfin je n'entends plus ton bruit et je m'endors. Le rêve est agréable quand ton écran est noir, enfouissant tes délires au fond de l'entonnoir. Vomissures commerciales ou commissures d'écran, il n'est pas né l'esprit face au pouvoir sucrant, supportant sans faiblir l'exposition tenace. Il peut bien frétiller, il est pris dans la nasse. On ne résiste plus au plaisir immédiat, noyé dans l'océan du bonheur des médias, serpentants appareils au pouvoir sans pareil. Tu oublieras le temps qui passe devant l'écran, élevant le volume de quelques nouveaux crans, levant tes yeux hagards vers nos pubs déchaînées, espérant toujours mieux des programmes effrénés. Voici le monde réel et tu dois croire en lui. Il y va de ton âme, ton Dieu l'écran qui, lui, sait ce qu'il faut penser, car il est des plus sages. Il suffit d'écouter, de croire en son message, ouvrant tous tes neurones à sa lumière sacrée, naufragé volontaire à l'esprit massacré, saoulé de faux semblants dans le beau monde des blancs. Telle est la rouge vision que nous avons des choses, énervant papillon dont les métamorphoses liquéfient la raison qui bien vite se nécrose, environné de guêpes dont la danse indispose. Vivement de grands gestes, si toutefois l'on ose, iront tenter de faire que la télé implose, sans compter l'écran plat qui plus jamais n'explose, interdisant l'espoir d'anéantir sa glose. Où est la liberté sans un vrai bouton pause, ni sans la volonté de s'affranchir des causes, soufflant nos rêves profonds jusque dans la psychose. Tourbillonnant vomi qui coule au robinet, étourdissant discours qui saoulent un tantinet, lamentable série versées au bassinet, éternelles variétés à mettre au cabinet, véreuse publicité montée sur coussinet, idiots journaux sportifs qui fleurent l'estaminet, sempiternel portrait digne du martinet, illusoire météo qui ruine les jardinets, odieux journaux d'infos où défilent les minets, nul ne m'empêchera de faire des moulinets, suffisant pour gâcher la vue des blondinets. Tragique est la lucarne qui envahit nos jours, et nos soirées, nos nuits dans la salle de séjour. Les yeux sont prisonniers, tous nos esprits sont liés, et nos membres sont lourds comme du mobilier. Vertigineux attraits qui nous volent nos vies, impossible à briser tant le sort est puissant. Statufiés par milliards d'Auckland à Varsovie, invisibles fantômes face aux écrans bruissants, on obéit aux lois de la publicité, neurones au garde à vous, l'esprit phagocyté, sourire béant aux lèvres, béat de cécité.
Tais-toi devant l'écran, il est prioritaire. En ouvrant ton clapet, tu nous empêches d'entendre les paroles magnifiques d'une sitcom planétaire, et les liens familiaux pourraient bien se détendre. Voici qu'on t'interroge, as-tu bien regardé? Il était une fois l'œuf sur la chaîne brocardée. Si tu ne l'as pas vu, te voilà rejeté, ignoré et exclu du cercle des élus, où l'on peut se réjouir de ce qu'on n'a pas lu. Navrants esprits gluants aux rêves bien cachetés, sentant fort le formol des cœurs étiquetés. Tout n'est pas négatif dans le cadre à images, et il y a des endroits, on vit au Moyen-Âge, les enfants y apprennent que tout n'est pas fermé, écœurés de comprendre qu'on les a déformés. Voir la réalité à travers les programmes, il sera gratiné votre encéphalogramme. Surtout bien mélangé avec du religieux, il aura de quoi rire votre cerveau spongieux. On n'en a pas fini des conflits litigieux, ni des guerres génocides de peuples prestigieux. Surtout ne changeons rien aux vies des galériens. Tu montres le réel que tu veux qu'on regarde, et le reste importun bien au chaud tu le gardes. La loi de l'audimat dicte tous tes programmes, enlevant à l'esprit jusqu'à son dernier gramme. Verser dans les cerveaux les besoins du marché, irradier les neurones des effets recherchés, saturer l'intellect de plaisirs trop faciles, insuffler aux malades des habitudes dociles, obliger ses deux yeux à rester sur l'écran, nouer sur les pixels aux parfums écœurants, sans plus jamais pouvoir s'échapper en courant. Tout bien considéré, il vaut mieux l'annuler. Éteinte une fois pour toutes, ne plus la rallumer. La poussière va pouvoir enfin s'accumuler, et nos esprits joyeux vont bien se remplumer. Vers l'action créative nous allons nous tourner, imprégnant la matière de nos activités, sortant de nos cortex des idées détournées, interdites jusque-là par la passivité. Oui, chacun d'entre nous est porteur de messages, nourri des mille échos de nos apprentissages, si on arrive à taire le bavardage des sages. Tant que tu n'auras pas passé à la télé, eh bien pour parler franc, tu as beau exceller, le réel considère ton sort toujours scellé, et tes contemporains, sans trop te flageller, verront dans tes actions des propos trop zélés. Ils diront que tu peux toujours te révéler, si tu continues bien, sans jamais t'en mêler, incarnant l'espoir fou, voire le cerveau fêlé. On ne t'a jamais vu sous le ciel constellé. Non, tu n'existes pas, à quoi bon quereller, silencieux troublion à l'encéphale grêlé.